Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ffactorio mynegiadau cwadratig o'r ffurf ax² adio bx adio c, lle mae a, b ag ec yn rifau penodol. A mi wnawn ni ddefnyddio ydych hollti i wneud hynny yn y fideo yma. I gychwyn felly, gadewch i ni ffactorio 2x² adio 11x adio 12. Nawr yn ydych hollti, y cam gyntaf yw i luosi cyfernod yr x² sydd yn fan hyn yn 2, hefo y cysonyn, yr rhif ar ben ei hun, sydd fan hyn yn 12. Na mae gwneud hynny yn cael 24 iddyn ni. Y cam gyntaf yw i chwilio amdan 2 rhif arbennig sydd yn adio yn gyntaf i roi cyfernod yr x iddyn ni, yn y cwestiwn yma'n 11, ond sydd hefyd yn lluosi i wneud yr rhif newydd yma fan hyn, y 24. Nawr, beth sy'n lluosi i wneud 24? Yr opsiynau gwahanol yn defnyddio rhifau cyfan yw 1 a 24, 2 ag 12, 3 ag 8 a 4 a 6. Nawr, pa un o'r parau yma sydd efo'r rhifau sydd yn adio i wneud 11? Dyn ni'n gweld mae'r par sydd ni angen ydy 3 ag 8. A dyn ni am ddefnyddio'r 3 a'r 8 yma nawr i ail ysgrifennu'r cwestiwn. Oherwydd yn y dull hollti, be dyn ni'n ei nesaf ydy, wrth ail ysgrifennu'r cwestiwn, dyn ni'n cadw'r term mewn x² fel mae o, 2x², ond dyn ni'n hollti'r term mewn x, yn fan hyn yr 11x, gan ddefnyddio yr rhifau yma yn fan yma. Felly, dyn ni ddim yn mynd i sgwennu 11x, ond dyn ni am sgwennu 3x adio 8x. Nawr, mae hynny dal yn 11x, ond wrth ail ysgrifennu'r 11x fel 3x adio 8x, mae hynna'n mynd i helpu ni ffactorio'r mynegiad cwadratig yma. Oherwydd, yn y cam nesaf, dyn ni am hollti'n bellach yn awr, drwy'r ein llinell lawr y canol fan hyn, i hollti'r 4 term yma yn 2 derm ar y chwith ac yn 2 derm ar y dde. Mae hynna'n atgoffa ni bod ni angen ffactorio nesaf y 2 derm yma ar y chwith. Nawr, y ffactor cyffredin mwyaf ar gyfer 2x² a 3x yw x ar ben ei hun. Dyma ydy'r peth mwyaf sydd yn rhannu fewn i'r 2 derm yma. Par y gramfachau ffactorio hwn allan, x lluosi beth sydd yn 2x², wel x lluosi 2x sydd yn 2x², ac yna x lluosi hefo 3 sy'n rhaid 3x. Y cam nesaf yw i ystyried y gronfach yma a cymryd copi perffaith ohono fo ychydig ymlaen yn fan hyn, gan adael bwlch yn y canol. Oherwydd yn y bwlch yn awr, dwi eisiau meddwl amdano'r rhif i reid yn fan hyn, a mae rhaid i'r rhif yma luosi hefo'r 2 derm yma i reid y 2 derm yma yn fan hyn. Ac yn fan hyn, dyn ni gweld y rhif sydd angen mynd yma yw plus 4, oherwydd dim ond 4 lluosi 2x sydd yn 8x, a dim ond 4 lluosi 3 sydd yn 12. Dyn ni bron iawn yna nawr. I orffan ffactorio, dyn ni angen edrych ar y mynegiad yma, a dyn ni angen sylwi fan y ffactor cyffredin yma, sef y 2x adio 3. Felly, dwi am ffactorio'r ffactor cyffredin yna allan o'r mynegiad, ac yn y darn cyntaf fan hyn, mae gen i fi 2x adio 3 lluosi efo x, ac yn yr ail ddarn, mae gen i fi 2x adio 3 lluosi efo 4. A dyna fi wedi gorffen y cwestiwn, dwi wedi ffactorio'r mynegiad cwadratig fel 2x adio 3 lluosi x adio 4. Nawr, sy'n ni'n gallu gwirio'r ateb sy'n isio gan ddefnyddio'r acronym CAMO. Os dwi'n ehangu'r gronfach ddwbl yma gan ddefnyddio CAMO, y c yn golygu cyntaf, 2x lluosi x, 2x², yr a yn golygu allanol, 2x lluosi 4, yn 8x, m am mewnol, 3 lluosi x yn 3x, ac o am olaf, 3 lluosi 4, 12. Mae gen i fi ychydig o gasglu termau wneud yn fan hyn, 8x a 3x yn y canol yn 11x, ond dyma fi nawr wedi gwirio fod yr ateb yn gywir, rwydd mae beth sydd gen i fi fan hyn ar ôl ehangu fo camo union rhyw fath ar cwestiwn gwreiddiol. Un enghraifft arall, mae gen i fi 3x² a 2x tynnu 8. Nawr yn y dull hollti, dyn ni'n cychwyn drwy luosi cyfernod yr x², y 3, hefo y cysonyn, -8. Mae hynny'n fan hyn yn -24. Wedyn, dyn ni'n chwilio am 2 rhif. Mae'r 2 rhif yn adio i wneud cyfernod yr x, yn fan hyn yn 2. Mae hwnna hefyd yn lluosi wneud y rhif newydd yma,
-24. Nawr, yn barod yn y top yn fan hyn, dyn ni wedi ystyried rhifau sydd yn llosi i wneud +24, a mae yna 4 cyfuniad yn bosib. Ond dwi ddim eisiau gwneud 24 yn fan hyn, dwi eisiau gwneud -24. So yn y parau fan hyn, mae rhaid i naill ai rhif cyntaf fod yn negatif, neu mae rhaid i'r ail rhif fod yn negatif. A dyma ni'r opsiynau lle mae'r ail rhif yn negatif. Nawr, ar gyfer yr 8 cyfuniad yma, pa un ohonyn nhw sydd efo'r rhifan yn awr sydd yn adio i wneud 2 iddo fi? Wel, os dwi'n ystyried adio'r rhifau par wrth bar, mae gen i fi +23 fan hyn i gychwyn, -1 adio 24 yn 23, ddim yn 2. Wedyn mae gen i fi -23, so eto ddim yn 2. Os dwi'n adio -2 ag 12, dwi'n cael 10, ddim yn 2. 2 adio -12 yn -10, na. -3 adio 8 yn 5. 3 adio -8 yn -5. -4 adio 6, a 2. So y par dwi angen yn fan hyn, yr rhifau dwi angen, ydy -4 a 6. Mae hein yn adio rhaid 2, ond hefyd yn llosi rhaid -24. Nawr, cofiwch pan dyn ni isio y 2 rhif yma. Dyn ni isio defnyddio y 2 rhif yma mwyn hollti y term mewn x yn y cwestiwn, sef y 2x. Felly y cam nesaf ydy ail ysgrifennu'r cwestiwn, gadael y term mewn x di sgwario fel mae o, ond nid sgwennu 2x rwan, ond sgwennu -4x adio 6x. Nawr, dwi heb newid y cwestiwn, hyrwyd mae -4x adio 6x. Dal yn 2x, ond fel nath ni fel gynt, mae hyn yn y cam nesaf yn mynd i helpu ni ffactorio. Peidio anghofio wrth gwrs fod y cwestiwn hefyd yn cynnwys -8. Yna, hollti lawr y canol fan hyn, i atgoffa ni fod ni angen ffactorio'r hanner cyntaf fan hyn. Ffactor cyffredin mwyaf y 2 derm yma yw x. Os dwi'n ffactorio hwn allan, tu fewn y cromachau mae haid i gael 3x tynnu 4. Gwirio hyn, mae x llosi 3x yn 3x di sgwario, x llosi -4 yn -4x. Cymryd copi o'r gronfach wedyn, y 3x tynnu 4, gan adael bwlch i'r ei llif yn fan hyn. Pa rhif sydd ei angen? Wel, pa rhif llosi 3x sydd yn 6x? Haid i'r rhif yna fod yn +2. A wedyn, os dwi'n gwirio efo, os dwi'n cael y -8 yn fan hyn, ydy ma 2 llosi -4 yn -8. Bron iawn yna nawr, sylwi fan y ffactor cyffredin o 3x tynnu 4 yn y mynegiad yma. Mae gen i fi 3x tynnu 4 llosi x yn gyntaf, yn hanner cyntaf y mynegiad. Wedyn mae gen i fi 3x tynnu 4 llosi hefo 2. A dyna ni wedi ffactorio nawr y mynegiad cwadratig gwreiddiol. Cyfle nawr iddo chi geisio ffactorio mynegiadau cwadratig. Ceisiwch ddefnyddio y dull hollti i ffactorio y rei ydych chi weld ar y sgrin yn awr. Unwaith ydych chi wedi rhoi cynnig arni hi, cymharwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.